Улуустааҕы бастыҥ иис күрэҕэ уон сыл анараа өттүгэр Одьулуун орто оскуолатыгар ыытыллыбыта. Бырайыак ааптара, бастакы тэрийээччи, бүтүн аан дойдутааҕы ыытыллыбыт конкурстарын кыайыылааҕа, Россия Республика хас да төгүллээх көрүү Гран-при хаһаайыттарын, лауреаттарын иитэн таһаарбыт Ситии куруһуок салайааччыта Колесова Алевтина Тарасовна. Бу Чурапчы улууһун Одьулуун оскуола орто оскуолатыгар бастыҥ иис буола турар. Бу улуустааҕы тэрээһиммит биһиэхэ онус сылым буолар, юбилейнай сылбыт. Бастакы бастыҥ иис биһиэхэ 2012 сыллаахха буолбута. Онно буллаҕына биһиги оскуолабытыгар туох оҕолорго үҥкүү таҥаһа тигиллибитэ. Бу манна тигиллибитэ биһиэхэ сахалыы соннор. Онтон бүгүн биһиги онус бастыҥ ииспитигэр буоллаҕына, эмиэ бу юбилейнай сылга манна хаҕалаабыт сирбитигэр Одьулуун оскуолатыгар эмиэ традиционнай бастыҥ ииспит буола турар. Бу манна биһиги оҕолорбутугар эмиэ үҥкүү таҥаһын традиционнай хаһыаччык тигэ олороллор. Бу хаһыаччык уратыта диэн сахалыы традиционнайга олоҕурбут хаһыаччык уонна кини туоҕунан сукунаттан тигиллэр. Бу хаһыаччык буоллаҕына тигилиннэҕинэ биһиги улууспутугар үҥкүү ансаамбылыгар туох-туох кэтиллиэхтээх. Сөп бу манна биһиэхэ Чурапчыга Чурапчы нэһилиэктэриттэн араас нэһилиэктэртэн оскуолалар учууталлара уратыта диэн учууталлар иистэнэ олороллор. Бу манна кинилэр үөрэнээччилэрэ уонна учууталлар иистэнэ олороллор. Ол иһин буоллаҕына дьэ бүгүн биһиги бу бастыҥ искэ баҕарыаҕын бу Одьулуун оскуолатыгар үҥкүү таҥаһа этэҥҥэ тигиллэн оҕолор үөрэ-көтө кэтэллэригэр уонна бу юбилейнай сылбытын бу эмиэ традиция быһыытынан Одьулуун оскуолатыгар иккистээн ыытылла турар. Конкурска Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатынан Алаҕар орто оскуолатыттан, Дмитрий Данилович Красильников аатынан Мугудай орто оскуолатыттан, Одьулуун орто оскуолатыттан, Семен Андреевич Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолатыттан кытта кэллилэр. Дорооболорун, аккытын солкутун баһас сэтэҕит? Мин Пудова Анна Семеновна диэммин, начальник класс учууталабын. Бу үөрэнээччим Малышева Татьяна. Таняны начальный класска үөрэппитим. Начальный класстан быһа иискэ уһуйбутум. Это бу конкурска кыттыбыккыт да? Саҥа саҕаламмытыгар кытта сылдьыбытым биирдэ уонна бу дьаһаҥа өссө кыттан эрэбин. Баһаалыста аккын солгутун билиниэгитир көрдөһөҥ. Мин Слепцова Мария Елисеевна диэммин технология учууталабын. Алаҕар Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатынан Алаҕар орто оскуолатыттан кэллибит. Бу үөрэнээччим Струкина Снежана диэн онус класс үөрэнээччитэ. Хаһааҥҥыттан дьарыктаабыккытый оҕоҕутун, оҕолоргутун? Бу кыыспын мин бэһис класстан миэхэ кружокпар сылдьар. Уонна технология олимпиадатыгар «Шаг будущее» НПК-ҕа барытыгар кыттан иһэр. Бэйэҕит эрдэ кытта дьукта? Мин бу бастыҥ иис күрэххэ кытта сылдьыбытым. Бу пандемия иннинээҕигэ онно иккис миэстэ буолбуппут. Онно эмиэ үөрэнээччибин, атын үөрэнээччибин дьэ кэлэ сылдьыбытым Гоголева Эмилия диэн этэ. Күрэх сүрүн ирдэбилэ сахалыы хаһыаччык тигиитэ буолла. Хаһыаччык эскиһин Колесова Алевтина Тарасовна оҥордо. Тигиллибит хаһыаччыктары Сардаҥа үҥкүү ансаамбылын оҕолоро кэтиэхтэрэ. Биһиэхэ дьэ бүгүн бу көрөргө курдук бастыҥ иистиэн юбилейный онус сылын буола турар конкурс буола турар. Бу конкурс буоллаҕына биһиэхэҕэ бу Сардаҥа ансаамбылга элбэх-элбэх тугу биэрдэ үҥкүү таҥаһын тигиитигэр. Ону бастакы таҥаспытын бу уон сыл анараа өттүгэр бастакытынан Чороонноох үҥкүүбүтүгэр Уйгу үҥкүүтэ диэн үҥкүүбэр таҥас тигиллибит эмиэ бу маннык курдук. Уонна билигин бу дэйбиирдээх эмиэ биир үҥкүүбэр аҥа таҥас тигиллэ турартан наһаа үөрэбин. Оннуттан биһиги бу бастыҥ иис авторыгар Алевтина Тарасовна Колесоваҕа улаханнык махтанабыт. Күрэх түмүгүнэн үс миэстэни Пудова Анна Семеновна үөрэнээччитэ Малышева Танялыын ыллылар. Иккис миэстэни Попова Анна Сидоровна үөрэнээччитэ Захарова Виолетта. Кыайыы өрөгөйүн ыллылар Слепцова Мария Елисеевна үөрэнээччитэ Струкина Снежаналыын ыллылар.